Dat a cold bread. Come, come to your thumbs up. Outside. Dat a cold. Can you come smoke in here? Okay. Go out there. You know, principle in everything you say you have to do before you do things, you understand? That is it. Gonna see wah gwaan, man. Sweatbox round there. See mi? Yeah. Anyway, good. You out the door. That is it. All when it cold, you outside, you know? Something new, something new fi ears, you understand? Not fi the ear, you know. The ears. Catch mi. Dat a cold. Yeah, yuh must catch mi, 'cause dem done a watch mi, yuh know. Yeah, that is it. One thing that boy I can't drop, yuh know. Swear to God. Too much animal deh fi wah? Fi catch mi. Yeah. Wah gwaan? Rico, where you find Louis? Somebody say, Rico. Dat a cold. Right now, look out fi music dem here. A cold. Thing nah go normal. Cold, man. Dat a cold. Baby, make we high and do it and sleep on beach. Yeah. Dat a cold. One over here, deh. Look, come gwaan on the bed, man. Wah unu a look for? Eh? Wah unu a look for? A wah mi gwaan wid now? Who this? Hello, hello. Better take care yourself. And if you come over here with no slackness, you know what time is it. That is it. We nuh wear no fake brand, yuh deaf. Connect it, connect it. Canada nice, no joke. Mi da tell a lie. If mi tell yuh seh over here nice, yuh hear? Over here nice, swear. Never tell a lie. Correct, yeah, you know. Yeah, one thing still, you know, inna real life, from mi come a Canada, bare ladies mi a work with, I swear to God. The security dem, a woman, you understand? Management, a woman, you understand? You see mi right now, mi get a engineer right now, and she's a lady. See her right over there? Dat a Dat a code, you hear that? Inna real life, and mi nah lie, like work with the woman dem, you know. Yeah, man, mi work comfortable and better. Hey, no man inna mi ears. I want to ladies dem alone, man. I want to connect, connect three piece. And we out the door, you know. All when it a snow. Why go? And why come down? One Rico done pon dem, man, you know. Dat a code. Fully one connect. Def, never, you can't find a next connect but the one connect, you know. That is it. Mi nah stay too long pon this, you know, still, you know, mi just come give unu one little piece of introduction, you know, 'cause you know, thing come down. I want do it, and you know, yeah. No matter which way you turn it, a which way you want fling it, a which way you want bumboclaat talk it. One do it done. You understand? Connect it, connect it. You hear that? That is it. Inna real life. Go and tune in, man. You understand mi a seh? 'Cause you know when thing come down. Talk, man, you go on like you know no voice. I want it. Oh. Dat a code right now, mi mostly sing still, you see mi? That is it. Those are 30, 31 connect. Oh, they will put You hear mi a seh, no, man? Oh, they will put it. Def, connect it, connect it. You hear mi a seh? One young system, money that. One top class, never drop class, you know. You understand? One Jamaica, one England, and one Canada. One Rico. You understand? And one who? One Rico back. Oh. Esky, come give mommy a hug. Oh, Arthur Vision. Esky deh college, him soon come. Arthur mad sick, head nuh good. Arthur, my God. Arthur Double Tap. No, yuh right crazy. Unu done know, man. Unu done. Mi nuh want no more. Arthur Vibes Box. Wait, the other Arthur something come in here. I want. You start the whole fucking Mi know mi start it. But wah start it? Arthur move on the dirty bloodclaat. Arthur, so what's up? Arthur, Mash, don't give Queenie no more rum. Arthur, your teeth. I'm the quickest. Are you threatened by me? Arthur never. Oh God, this is a Arthur chat to the cow. Arthur June Plum Love. Arthur, we want to do the song. Arthur Double Dimple. Arthur Dimple, you know. Arthur Egg. Oh, Egg coming out. Arthur School Run. Granny. Arthur no more. Arthur Rhythm. Arthur Alice. Arthur Alice have we in Wonderland. Mi ask unu back now about Alice. Which one Alice put the shit? Arthur Freestyle. Arthur, Automatic Catch a Lie. Arthur, any right? Why? Arthur, you're happy. Not to school run. Arthur, Arthur Grimp, Grimp, yeah, what that? Arthur answer, answer me, Ace. Arthur. Why? Arthur Yam. Mi don't want no more. Arthur done dem dirty bloodclaat. Arthur, mi shame. Oh God, mi nuh want no more. Mi tired fi read now. Mi done now. Unu gwaan now, no man. Arthur Amari never read comments. Arthur shit circle. Why? Arthur shit circle supporter. Arthur Barrel. Arthur call the girl and talk about after egg a go dash and start. Mi nuh know that one. The Arthur, the girl, the guy call and talk about a egg weh seh, mi nuh know that. Mi nuh know nothing about no egg. Done know, man. Unu done know, no man. Arthur KC bucket. Aye, aye. Mi never go buy no nightclub, so mi can't say anything. Mi busy. No licky licky. No work. What Tiger deh? No licky licky. No one got belly. Eh, Arthur look. Why? Bumper ass clat. Mi done. Mi nuh want no more rum. Arthur mad out queen. Aye. Aye. Arthur girl power. Arthur girl power every hour. Yeah, man. Unu tone it down now, man. Unu too rude. Aye. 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 Mi don't want no more now. Arthur in Canada. Aye. Aye. Right, right, crazy. Change the topic now. Too much I want you good for nothing. That was a good one. Arthur, shut up. I love you, Queenie. Thank you, the crazy. Hello, right, crazies. All right, unu come over TikTok, mek we go Arthur TikTok now. Yeah? Bless up on yourself. Arthur done know, man. Ah, Arthur dem titties. Ah. Oh my God. Arthur. What more I know? What make mi start the Arthur something? That mi nuh remember, you know, how it come up. And when mi that talk about Arthur? Mi nuh know. Mi haffi go watch back the live. This crazy. Arthur new bag. Arthur Ryan nephew. Arthur is, you is Alice cousin. Your shit. It's your own, yeah. I want shit inna yuh bloodclaat mouth. Yuh think a mi yard, mi want shit inna yuh mouth? Mek I catch yuh mouth and yuh know if a mi yard mi shit inna. I dare yuh fi let I catch and yuh will see. Yes, I'll shit in your mouth as well. Not just my yard. No, mi a go TikTok now. Unu too rude over here. Arthur Brown stacking. Unu can't done know, man. Done know, no, man. Mi nah lie, mi can't let yuh know. Oh, but unu know TikTok, the likkle something dem going over. The likkle pretty scream something. Arthur. Arthur, Alice out there. Why? Jesus Christ, God Almighty. God, I hope dem nuh curry mi. Mi don't want to nobody curry mi. I want that family. You have to put the art. You have to put the Arthur. You can't just ask. You understand? Oh, alter ego. So when mi a talk, oh, the alter ego.